khorang rwlai, phaidi bwskango himlainai. Lamani busuno norwi thangnai bwskango toksawi, thansani yaprino songwi. Yachakdi khorang, Bubagrani khorang, yachakdi chobani khorang, ani bwsarokni kirima khorang. Nugwibo nukya hai norok ta wngdi, khwnawibo khwnaya hai norok ta wngdi, khani takhuksong. Nini takhukni langma arima ta pokdi, wngkhe mungsa phano wngglak. Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Bubagra bini gate tino slam nai! Slam nai, slam nai! Bubagra bini gate tino slam nai, chwng kebono kiriya! Kiriya, kiriya! Bubagra bini gate tino slam nai, chwng kebono lachiya! Lachiya, lachiya! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ni hok lai! Tipra hawa chwngsanai! YTF ni hok lai! Tipra hawa chwngsanai! Mo tini tamo twi khaijak? Tini mo joto saimano, chini tini Tipra Motha Party, chini tini bai philbrwi achukma sal, Fourth Foundation Day. Chini 12 Takarjala Assembly Segment ni bisingtwi chwng oro Bujuli Community Hall o chwng palaijak. Norok jotono saimano chwng Tipra Motha, chakbai bisi brwi mani yagulo. Chwng Tiprasani manthai sokthai Greater Tipraland, yakaba chini constitutional solution bai je chini one and only chini form, chini Supreme, chini Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ni netritwe chwng fight khai tongo. Chwng o movement, chwng tabuk je bisas khai chwng YTF warrior, TW warrior, Tipra warriors rok chwng obono chwng party ni uansukya, chwng obono kaisa movement for Tiprasa survival and existence hinwi chwng uansukya. Bwskango khaibo thangnai. Tei chini bubagra tabuk central government bai chwng oro kok sai tongo. Abo borok rok tabuk oro swngwi tongo, Greater Tipraland wng thangna, Tipra Motha kwmai thangna hinwi sa no. Ang amhai rokno, amhai bokhorok kwrwi borok rokno twi chwng abo kunu kok sanani muchungya. Karon borok uansugo, borok jotono jani jani party ni phaida ni bagwi uansugo. Chwng oro na MLA, na MDC, na EMC ni bagwi chwng oro tongya. Tiprasa ni final constitutional solution Greater Tipraland nani bagwi chwng tini oro kha logwi poito chawi chwng bubagrano logi ri tongkha. O foundation de khe tini o Jompui o bwkrwi holo thangna khaijak tong na kubun jaga rok ura khaijak? Chwng bisas khai chini omo khe tini Takarjala Assembly chini Bidhan Sabha bai chwng tini oro bwkrwi community hall o simi khaijago. Tai jotono je party office tongma jaga o phungo phaiwi jotono jani jani party office o chwng flag rok jotono tisawi flag hoisting khaiwi yagulo Jompuijala bazar rok chwng sap khailaikha. Amo khe chwng kwbangma chini tini ni o foundation day o chwng tini palaijagwi tongo. Tei kwbangma Tripura haste gwnangwi tini o foundation day joto assembly o no palaijagwi tongo. Tini o jaga sok sok borok. Tini o jaga phai manjak bai kha chini oro Takarjala ni Honorable MLA Sir Biswajit Koloi tei chini oro tongo TWF ni Advisor Committee ni Vice Chairman borom gwnangjwk Sindhu Kuina tei chini Zonal ni Vice Chairman borom gwnang Sudev, tei chini Sub Zonal Chairman Badromoni Jamatia, aboni Sub Zonal Chairman Apon, tei chini joto chini Belbari ni Sub Zonal chini borom gwnang Santunu, tei chini Tipra Motha chini district ni Working President borom gwnang chini borok jotono phai manjak phai manya. Chwng jotono tini oro tongo chini YTF ni warriors rok khai chwng jotono palaijagwi tongo. Antu song phaiya koi chini district working president borom gwnang Antu song phai, chwng jotono tini kaham wngkha chini foundation day palaijago. Nwng bwskangni naharmung le bo phairok tongnai, jehetu buisu tabuk sai tongo, Tipraland kwrwi khe baksa baksa comment rok rwi tongo, bubagra beng kwma kharok sai tongo, aboni twi nongni samung rok bwskango bahai rok tamo tongnai? Amo hai borok mokolo thaplai sijak rokno chwng abono chwng social media o reply rilap kwrwi. Abo Tripura hasteni lukurok Tiprasarokno abo decide khainai, bubagra tola tongkho kwrwi kha na Greater Tipraland tola tongkho kwrwi kha, bwskango je Tipra Motha tola tongkho kwrwi kha, abo a borok masa mangni alisa kaya rok aborok sai chwng aborokno kuno factor wngjakya. Tiprasani tong kosong tongnai lukurok abo saimano sabno choose khaikha hwnkhe chwng bwskang agogwi thangnai. Amai alisa alini agibo tongo, CPM 25ta bosor tabukbo wak wak khaikhe haino o tam sanai horo Jompui Jola o je chini haino street dog rok jara tongnai rok, ama swng tongnai borok rok, amai kwbangma borok bono tongo. 35 bosor oro jokto khaiwi Tiprasani bagwi kunu khaimaya. Borok tini teisa power o phainani bagwi Tipra Mothano dusui tongmano. Amorokno aswk khunju kaiya tong hwnwi chajago. Tamni hinba Tiprasani, Tripurani Tiprasa already saimano, sabo Tiprasani bai kok sai tong. 2021 ni simi 2025 kwtal phaikha, sabo Tiprasani bai kok sai tong, abo chwng individually.